tahaks teile mehed, teile dirigendid, teile toetajad ja kõik, kes te siin saalis olete, avaldada siirast ja suurt tänu. Ja täna on paslik meenutada seda, et esimene Eesti meeskooride võistulaulmine toimus aastal 1936, 27. juunil. Selle võitis maestro laulutaadi Gustav Ernesaksa, kelle sünniaastapäeva täna tähistame, Ernesaksa koor, Tallinna Eesti meestelaulu seltsi meeskoor. Teise koha sai Tartu Eesti meestelaulu seltsi meeskoor Eduard Tubina juhatusel ja kolmandat kohtad ei suuda keegi ära arvata. Kolmandaks tuli Narva meeskoor. Dirigent on kahjuks tänaseks teadmata. Nii et see on ajalugu ja meestelaulu selts on korraldanud nüüd pärast oma loomist 1988. aastal võistulaulmisi 4 korda, esimene oli 94 ja nüüd on siis 5. Aitäh teile kõigile! Te olete teinud fantastilise ettevalmistuse ja see annab jõudu ja julgust meestelaulu seltsi juhtimisega ja tema tegemistega edasi minna. Aga nüüd ma paluks siia meie süri esimehe ja ma tahaks siin kohal avaldada tänu ja tunnustust meie lugupeetud süriiligi liikmetele ja ma arvan, et nendele teeme tugeva aplausi. Teistmoodi süri liikmed tulid siia tõesti täisprofessionaalse ettevalmistusega ja ilma igasuguste eelarvamusteta, nii et ma arvan, et need otsused, mis nad tegid, olid kindlasti õiged. Good afternoon. That's good evening in Swedish. Tervist, ütles ta rootsi keeles. On behalf of my colleagues here and myself, I would like to thank you so much for inviting us to this competition. Ta tänab enda ja kolleegide nimel, et teda on siia kutsutud. I think this is something very important with this event. See on miski väga olulist sellise ürituse puhul. As you all know, male choir tradition is diminishing all over the world. Nagu te teate, siis meeskooride ja meestelaulu traditsioon väheneb üle maailma. 100 years ago there were many, many more male choirs than today. 100 aastat tagasi oli väga palju rohkem meeskoore kui täna. And in most countries we see that the male choirs they become more and more white-haired or without hair. Ja üha enam näete, et meeskoorid muutuvad järjest hallimaks ja kiilamaks. So I think it's very important to have events where male choir is being sung because there is very much good music to be sung in this field. Seepärast ongi väga oluline, et korraldatakse üritusi, kus meeskoorid saavad laulda, kuna meeskooridel on väga rikas repertuaar. And then I would like to congratulate all of you singers who were here and performed today. Soovin kõnnitada kõiki lauljaid, kes täna siin esinesid. You are all winners. Olete kõik võitjad. You know, everybody can't get the first prize or the second or even the third prize, but everybody is a winner in that sense that you have accomplished something very important today. Kõik ei saa olla esimese või teise või kolmanda koha võitjad, aga oluline, et te olete saavutanud midagi suurt. We know that when you are going to a competition, you practice a lot, you learn a lot, you get a better singer, your choir is improving all the time, and this is something you have gained now in this competition today.
Konkursile minnes te arenete järjepidevalt ja see on oluline just konkursile käimise puhul. And I know you are very interested now in knowing the results. Ja nüüd te kindlasti kõik tahate juba tulemusi teada. I just want to tell you that we have been working here and we have been very together in our decisions. We didn't agree very much. Nobody hit another guy. Et žürii oli väga üksmeelne ja kakluseks ei läinud. So our decisions here were unanimous and we have tried to judge in two different ways. Otsused olid üksmeelsed ja üritati hinnata erinevatel viisidel. We have tried to see how you sing technically, that is, how you did the sound and the if you follow the music and if you keep the tone and all these things. Et hinnati erinevaid aspekte, tooni, tehnilist esitust ja nii edasi. And the other is the musical side, how well you perform the phrases and so on, and if you can, which is the goal of all singing, if you can touch a person. Ja teine asja, mida hinnate, oli fraseerimine ja fraaside moodustamine ja südamest laulmine. And I can promise you, I was touched several times today from some choirs. So thank you very much. Ja teda puudutas teie esitus Lippe koori puhul. Good luck in the future. Thank you. Järgmised otsused C-kategooria ja kolmanda koha saavutas Avinurme meeskoor. Ja kolmanda koha on kaasnud tavaline meel on 150 euro. Teise koha otsustas žürii anda Pärnu Mihkel Lüüdigi nimelisele meeskoorile. Ja esimene koht. See läheb mere taha. Saaremaa meeskoor sünd.
B-kategooria teine koht. Eesti metsatöötajate meeskond Forestalia ja 400 eurot preemiaraha. Ja B-kategooria esimene koht. Otsustas suri anda Haaslava meeskoorile ja 500 eurot preemiaraha. Need igatahes meil aasema meeste kandis laul elab. Ja praegu siin ja konsertil tahaks esitada teile natukene võibolla ka propageerimise eesmärgil. Me nimelt käisime selle aasta veebruaris vabariigi aastapäeva puhul Rootsis oli uhke festival. Ja siis Toomas Tuulse, üks Eesti soost arhitekt, filmilooja, kirjutas uhke meeskoori loo, mida siis pidulikul kaala konsertil kõik progressiivne Rootsi Eesti keelt kõnelevate meeste kond ja meie Haasuma meeskoori väike rünnakrühm Topelt kvartetti olime ka seal kondis. Nii et see hakkame mehed minema tša-tša-tša on Toomas Tuulse ülitis selle aasta kevadel tehtud esmaettekanne ja nüüd siis Eestis avalikuses esimest korda.
žürii ütles, oli ka selle otsuse tegemine üksmeelne. Kolmas koht, 500 eurot preemiraha, Eesti Teaduste Akadeemia meeskond. Ja Tartu Akadeemiline meeskoor hakkab nüüd valmistuma
kahe kuu pärast Jaapanisse sõiduks, nii et seda enkat ilmselt tantsitakse ka 15. jaanuaril Tokios. Nii et ma arvan, et Eesti meeste laul väärib seda, et teda maailma viia ja ma arvan, Eesti meeste laul selts sellega tegeleb edasi, et meie hea koorilaul ja head koorid, meeskoorid saaksid väljaspool Eestit esineda. Meil oli väga suur, väga õnnestunud ja tore turnee Eesti meeste laulu seltsi ühendatud meeskooriga sellel suvel Põhja-Ameerikasse osalesime Estopäevadel San Franciscos ja täna ma ei räägi veel uutest projektidest, aga uued projektid on kohe tulekul. Ja nüüd A-kategoori esimene koht. Jürii otsustas A-kategoori esimese koha esimese preemia 800 eurot ja anda Tallinna Tehnika Ülikooli akadeemilisele meeskonnale. Minu